Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Амчра» анаҩстәи аҭыжьымҭа. Ҳтәылахь иаауа аԥсшьаҩцәа раԥхьаӡа иргыланы изҭаауа ҭыԥуп Риҵатәи аӡиа. Уи егьџьашьатәым, избанзар араҟа даараӡа иԥшӡоуп. Ииуль мза анҵәамҭазы Риҵатәи амилаҭтә парк дарҭеит ахада ҿыц Адамыр Багателиа. Хымԥада, уи иусура алҵшәа ԥыҭраамҭак ашьҭахьоуп ианаҳбо. Уажәазы ахада ҿыц ҳаицәажәеит, еилаҳкааит игәҭакқәа ртәы, насгьы ҩымз ирылагӡаны илшаз атәы. Адамыр Чанҭа-иԥа, нас шәара Риҵатәи амилаҭтә ҳәырԥсарра аусура араҟа шәалагеит ииуль 23 рзыҳәан. Усҟан аҳәаагьы аркын, асезон иаламгаӡацызт. Амилаҭтә парк аусура ишԥаныԥши? Аусура ҳнапы ҳаркит ииуль 27 рзы. 27 рзы. 23 рзыҳәан аназначение ауказ ыҟан, ауказ ыҟан, 27 рзы ашәахьы аусура ҳҭыҵит. Иара ус Риҵа апарк сааҭк ала еиқәыршәо усӡам. Аамҭа аҭахуп Риҵа аҳәырԥсарра аиқәыршәара азыҳәан, атурист идкылара азыҳәан. Уи аамҭагьы аҭахуп, аԥарагьы аҭахуп. Аӡын аамышьҭахь ари амҩақәа рызегьы ашәа ԥыџьы бзымҳауеи, еималоит. Ара автобус дуқәа ииасуеит. Ҳаннеи аусура 27 рзы, ҳара ҳасчиот иҭан 200 нызқь мааҭк аԥара. И ҩымз азарплата лафахәы зырҳәо аколлектив ирмоуцкәа иҟан. Уи 3,5 миллион инарзынаԥшуан. Абра сара иаҵшьны исҳәар сҭахуп, аколлектив дуӡӡа сахьаланагалаз, аӡәк иеиԥш рызегьы еидгылан убас сарҳәеит: азарплата ҳҭахӡам, иҟаҵатәу зегь ҟаҳҵоит, аусура ҳнапы ҳаркит. Уа иҟоуп аводоснабжение захьӡу, уа иҟоуп коммунальная служба, уа иҟоуп электроснабжение, убарҭ рызегьы ԥшьымш, хәымш аҷкәынцәа имыцәаӡакәа, имтәаӡакәа абри аус аиҿкаара ҳнапы ҳаркит. 1 августа аграница аатит, аԥхьатәи, ахԥатәи ахәымшқәак ус ауаа рацәаны иҳамаӡамызт, аха нас ибзианы идәықәлеит. Август месяц 20 шықәсатәи ҳазну амз, абарҭ абилеҭқәа иаҳҭиз иҟанаҵеит 48 миллион аԥара. Сентиабр амз иҟанаҵеит 40 миллион аԥара. 19-тәи ашықәс азы август месяц 36 миллион аԥара ҟанаҵеит АКПП, реализация билетов. Август мза. Август месяц. В этом году август месяц 48 с большим хвостом миллионов рублей. А сентиабр месяц 19 шықәса рзы иҟанаҵеит 17 миллион аԥара. Сынтәа ҳазну ашықәс азы сентиабр иҟанаҵеит 40 миллион аԥара. Аха аусқәа ҳаԥхьа ишьҭоуп, аҩымзтәи азарплата долг ихшьыз аԥара ираҳҭахьеит. Насгьы абра ижәдыруеит, абилеҭ ахә иҟоуп 350 мааҭ, 350 рублей стоимость билета. 350 мааҭ рҿынтәи ҳара ҳхозяйстваҿ иаанхоит чуть меньше 100 рублей. Всё остальное уходит в виде налогов. Это в бюджет Гудаутского района 100 рублей с каждого реализованного билета. Уи абжәы августи сентиабри ирылагӡаны 25 миллион инреиҳаны Гәдоуҭа бюджет, Гәдоуҭа араион иалаҳҵахьеит, 25,5 рҿынӡа миллион. Иалшәыршои убри шәара ишәзынхо аԥара аулафахәы ашәара анаҩсангьы? Аулафахәы, абыржәы уажәы ааигәа кабинет министров аҵаҟа ателефон сасны адоклад рысҭеит, ауадҳара. Ацҳақәа хыми нас, убарҭ руак иуашәшәырны иҟан. Сынтәа иҟаҳамҵар убри ацҳа, ҳаԥыхьаҟа аӡын аамышьҭахь ацҳа вообще иҟамлар ҟалон. Убри аҟнынтәи азингьы ҳарҭеит, уи ҳара иҳарҳаз аҳарџь ауп иақәҳарӡо, ҳара ҳԥарақәа роуп иақәҳарӡо, 3 миллионк инреиҳаны убри ацҳа абжа аусурақәа ирҿуп. Инреиҳаны иақәҳарӡхьеит убри ацҳа. Риҵа, нас уа ижәдыруеит, Риҵа общепит ықәгылоуп, егьи ауаа қәноит, аӡы рыҭатәуп. Аводопровод иҟаз аԥхасҭахара иалагеит. Уигьы сынтәа иалагӡаны иҟаҳҵаратәы авозможность ҳамоуп. Ҳарҭ ҳгәыӷуеит убас абри ачымазара, Аԥсны акәым, иара анҭыҵгьы нас ачымазара ҳԥырхагамхар, аӡынра ҳҽазыҟаҳҵар ҳҭахуп, атуризм иаанымкылаӡакәа. Уи аҟнынтәи ара шьхарами, нас ижәымдыруеи, 1000 метра изынаԥшуа высота ыҟоуп. Асы рацәаны илеиуеит, алавинақәа ыҟоуп. Риҵатәи апарк иамаӡам абри асы зрыцқьо атехника. Абыржәы хымш-ԥшьымш раахеижьҭеи убри аус аӡәӡәалара ҳаҿуп. Иара ахәгьы маҷӡам, ааба инаркны 10 миллионк рҿынӡа иркуеит убри атехника, снегоуборочная единица, снегоуборочная техника. Убри аҳхәаԥҳа ҳҽазаҳкит, иазхо аԥарагьы ҳамоуп. Алафахәы ааныжьны убри аахәарагьы аԥара макьана иҳамоуп. Адамыр Чанҭа-иԥа, нас ара иахьынӡаздыруа ауаҭҳарагьы шәара шәахь иаҵанакуеит. Ирацәаҩума уаҟа аԥсшьарҭа ҭыԥқәа змоу ауаа, насгьы иаҳҳәап, иахьахәҭам игылазар, абна хшьааны идыргылазар, убри ԥсыхәас иамои? Положение уа иарбоуп пункт аҟны, что разрешается один из, этот, с учётом национальных традиционных интересов страны. Иара 96-м году апарк ҟалаанӡагьы уа Советский Союз ааноума, арахә рыманы афермақәагьы тәамзи, ахатәы арахә змоугьы тәамзи. Вот убарҭ пастушьи балаганы ҳәа иҟоуп. Частные домовладения уҳәозар еиԥш, да, вот дачные домики, а количество уа абжаҩык уа иҟоу иаҳдаруа роуп, ҳҩызцәа роуп. Иахьатәи аамҭа убас убра аситуациа ҟалеит. Вот абра шәҵаауеит, выход с ямой ҳәа. Выход я, наверное, как руководитель данного парка не имею права так говорить, потому что нацпаркам вообще несущественно территориально уменьшаться. Аха в данном случае, к сожалению, ус аԥсҭазаара иаҳнарбазар, выход из положения сара избо акоуп. Абри атерриториа, ауаҭҳара, уи ҳара ҳуровень акәӡам авопрос, на уровне руководства парка уже не решить этот вопрос. Аҳәынҭқарра ахадара, апарламент, изъять у парка эту территорию, открыть новую, скажем так, территориальную единицу, как село, наподобие села Псху, назначить туда главу администрации. Хазы игатәуп ҳәа шәыԥхьаӡоит. Агьыс аанкылара цәгьахеит. Ҳауаажәлар ирзеилкааӡом, шьоукы рзы иҟало, шьоукы рзы иҟамло. Убри даара ихьанҭны авопросны, абыржә ҳара ҩымз раахеижьҭеи 20 инреиҳаны ҳа ҳҿы инеихьеит акабинет аҿы. Аргыларақәа рзыҳәан. Аӡәы изы иҟало, аӡәы изы иҟамло, убри даара агәамҵра нанаҭоит ҳауаажәлар. Уа аположениаҿ иарбоуп, нас, иахьӡузеи шәын, реконструкция существующих пастушьих балаганов. Мы на это имеем право. А новое выделение земельных участков никогда не было позволено. Это по положению. Понимаете, вот любой гражданин, который обратился к руководителю парка, да, сегодня я, завтра другой, это не имеет значения, он уже защищён. ақьаад иоуит. Аха ари знапы нызҵаз аруководитель, уи есымша дазхәыцлароуп абри инапы хану. Иаҳҳәап, сара нас абри аҭыԥ ԥшӡараҿы акаҳуажәырҭа, ресторан аасыртыр сҭахуп, абизнес-проект сымоуп. Уи азыҳәан иҟасҵар акәуи, шәара сшәыдҵаалар азин сышәҭома? Аресторан, акаҳуажәырҭа, ара ишыжәбо еиԥш, ушьҭа ихургылогьы ҭыԥ ыҟаӡам. Ихургылогьы ҭыԥ ыҟаӡам, иаакәыршаны аобиектқәа рызегьы общественное питание захьӡу аус руеит. Адоговор ҳабжьоуп дареи ҳареи, аналогқәа ршәоит апарк аҽҟа, и адгьыл ахәгьы ршәоит апарк аҽҟа. Вот убас ушьҭа аҭыԥс иҟоу, ихургылоу аҭыԥс иҟоу, ушьҭа зегьы гылоуп. Уаҳа иацҳҵаӡом. Общий план развития национального парка ҳәа через, скажем, 5-10 лет убри аҽаԥсахны акыр ҟалозар ауп, акәымзар уажәтәила ихаҵоу аҭыԥ ҳәагьы иҟаӡам иара. Зегьы ргәы иҵхо зҵаараны иҟоуп иара абра игылоу акаҳуажәырҭақәа рҿы иҟоу асервис. Убри даараӡа илаҟәуп ҳәа ацәажәарақәа ыҟоуп, уи аҭыԥантәи ауааԥсырагьы иазгәарҭоит, аԥсшьаҩцәагьы иазгәарҭоит, нас аԥсшьаҩы идыргало, аҭааҩы идыргало афатә-ажәтә, нас ихааӡам рҳәоит, убри ԥсыхәас иамои? Убри аҭагылазаашьа аԥсахра азыҳәан акагь шәылымшаӡои? Ҳарҭ иҳалшо акызаҵәык ауп, аҳәара раҳҭоит, рызегь абра аус зуа, убри аус иацклаԥшратәы, чтобы они отрегулировали, поправили это дело. Ҳара иҳамаӡам уи аҩыза алабораториақәа ихаан иҟарҵо, иҟарымҵо, мы эти вопросы не регулируем. Усоуп ишыҟоу иара, нас, азакәанла дара санэпидемстанциа ыҟоуп, егьырҭ аслужбақәа ыҟоуп, урҭ роуп, и уже я от себя не отвожу этот вопрос, не отфутболиваю, но это в наши функции не входит. Уи ишышәҳәо еиԥш аус ыҟазар, даҽазныкгьы ҳрыҳәоит убри аус рнапы адыркразы. Шәара шәгәаанагарала иара абра игылоу акаҳуажәырҭақәа ҭыԥ ианаало? Общий план, генеральный план развития национального парка. Уажә иҟаӡам иара? Макьана иҟаӡам уи, убрахь ахырхарҭа аҭатәуп. Убрахь ҳхы ҳархароуп. Убасҟан еиҿкааны архитектура, аԥшәмацәа ишыҟац иаанхоит. Уи са сгәаанагароуп ишысҳәо, ишԥшәымацәа иаанхоит, аха еиҿкааны зегьы аҿыц ргыларақәа. Ма еиԥшноума, излауала ирԥшӡатәуп, иԥсахтәқәоу рацәоуп, аха уи нас аҟәрышьгьы аԥарагьы рацәаны иаҭахуп. Дара рхагьы ирымазароуп, ҳаргьы ҳрыцхраароуп, ҳаивагыланы, еиԥшны, иԥшӡаны генеральный план ҟаҵатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Август мза, убасгьы сентиабр мзазы акурорттә сезон мҩаԥысуеит. Убри шԥамҩаԥысуеи ҳәа шәара ахәшьарас иашәҭои? Ҵыԥх цифра сгәалашәоит, 128 миллион ҟанаҵеит целиком АКПП. Иааизакны. Иааизакны. Ҳарҭ на 1 октября иҳамоуп 95 миллионов. Абыржәы с 1 октября 1500, 1600 рҿынӡа иҭалоит Риҵа. 1400 ныҟәо ыҟоуп. Мышкы. Мышкы, ааи. Мышкы, август месяц 5000 инареиҳаны иҭалон. 5000 иреиҳаны иҭалон мышкы. Агәаҭаратә пункт аусура шԥеиҿкаау? Убра илырхуа аԥара аҳәынҭқарра абиуџьет ахь ицартә еиԥш ишәзыҟаҵо? Заместителем национального парка, директора национального парка был назначен Лакербая Энвер Леонидович. Ас асезон анаат, 1 августа, убри анапаҵа ӷәӷәаны иаҳҭеит, абри излауала уахылаԥшны, уахагыланы аус ныҟәгара. И арезультатқәагьы цәгьам ҳәа сгәы иаанагоит. Аха излаҳалшо ала ахылаԥшра ҳаҿуп, иҳалшо ҟаҳҵоит. Ни один гражданин Абхазии не платит за въезд на территорию парка, не только аԥсуа, дерманума, дурысума. Риҵа ахьынӡанаӡааӡо шәара шәнапаҵаҟа иҟоу, иахәҭам аргыларақәа аҭыԥ рымоума? Мамоу, иахәҭам аргылара аҭыԥқәа ус иҟаӡам. Абра АКПП ҳаҩхысны ҳанаауаз игәашәҭазар акәхап, амҩақәа ипашәӡа ирыцқьаны, обочинақәа рыцқьаны, џьаргьы строение ҳәа акгьы гылаӡам. Единственное, нас, ацхаҭыҩцәа, реализациа мёда ҳәа урҭ адоговорқәа ҟаҵаны, они ежегодные, на летний период договор заключается с нами на реализацию собственного мёда. Вот, аналог ршәоит, адоговор ҳабжьаҳҵоит, и убарҭ роуп игылоу акәымзар, агылара ҳәа акгьы ыҟаӡам, ижәбеит. Убри, нас, ацхаҭыҩцәа ртәы анышәҳәа, Риҵахь узго амҩа, ана-ара ирҭиуеит, ацха рҭиуеит, нас аҩы рҭиуеит, еиуеиԥшым аалыҵқәа, нас ажәлар аԥара дырҳауеит, рхы аланыҟәыргоит. Аха зны-зынла иҟоуп убыс фактқәак, абри ирҭиуа ахаҭабзиара ҳаракӡам, ахаҭабзиара ҽеиӡам, аԥсшьаҩы ижьара иазкуп ирласны аԥара рацәа рҳара ҳәа. Убри шԥаанкылатәу, убри шәара ишәыԥсахыртә еиԥш аҭагылазаашьа алшара шәымоума? Адоговор аныҟаҳҵо, ҳнапы наҳҵаӡом асертификат качества захьӡу алабораториа аҿынтә иааимгакәа уаҩԥсы. Вот как мы только можем воздействовать на это. Амни Аҟәантәи алабораториа аҿынтәи сертификат качества данного мёда имамкәа, ара ҳнапы наҳҵаӡом, ацха иара далаҳаргаӡом. Аха ашәҟәы иман данааилакгьы, мы сами не можем проверить качество мёда. У нас нету своей лаборатории, алшара ҳамаӡам. И ацхоума, аҩоума, урҭқәа нас анахьынтәи ашәҟәқәа рыманы ианааилакгьы, санэпидемстанциа, сертификат качества и очень много документов, при наличии чего мы заключаем договор на несколько месяцев на реализацию мёда. Ижәдыруеит, нас, ачымазара аҿкы иахьа Аԥсынгьы иалаҵәаны иҟоуп. Шәара шәусзуҩцәа, аԥсшьаҩцәа ирыҿцаауеит, нас ирацәажәоит, ирԥылоит. Шәа шәҟны иҟоума, акоронавирус зыхьхьоу ҳәа аӡәыр дыҟоума? Аԥсабара ҳахьылоу азы акәхап. Макьана аӡәгьы аколлектив аҟны уаҩы аӡбахә ҳмаҳаӡацт. Аха ацәшәарҭақәа ыҟоуп, естественно. Мы выполняем все те рекомендации, которые нам рекомендуют врачи и руководство страны. Абра, нас, аилыргарагьы знапы иану ацқьара иахылаԥшуада, шәышԥахылаԥшуеи, насгьы хшыҩзышьҭрас иабанӡашәҭоу абра еиҿкааны, иԥшӡаны, ицқьаны иҟазарц азы? Зегь раҵкьыс ихадоу усуп иара. Ацқьара, ауаа рымаҵзура, аԥсабара амаҵзура. Уи ауми ҳазлацәажәо иахьак, абра дыҟоуп Локтев Николай Иванович, начальник КЭС, коммунально-энергетической службы. Есышьыжьымҭан абраантәи Голубое озеро аҿынӡа илбаауеит амусоровоз. Есышьыжьымҭан абраантәи ицоит амусоровоз ауадҳара. Абра иааҳгоит, ара иҳазгылоуп амашьына ду на базе КамАЗа, 10 тоннак прессованный мусор зко. Ҩымш рыла знык Гагра асвалкаҿы иганы икажьны ҳаауеит. Иҟоуп амшқәа, ҽнак ҩынтә-хынтә абарҭ амусорные аконтейнерқәа нҭдырцәо. Николай Иванович, он давнишний работник. Мы сейчас не поднялись для того, чтобы его хвалить, но это очевидно. Вы видите, как это аккуратно, чисто. Ҳара иҳамоуп ҳхатәы ГЭС. Уи дахылаԥшуеит, дахагылоуп, коммунальное абри амусора дахагылоуп, водоснабжение дахагылоуп. Всё бесперебойно происходит в данный момент. Ҵаҟа ҳахьеицәажәозгьы ишәҳәеит, абра аӡынрагьы аԥсшьаҩцәа рацәаны иаҭаауеит. Убри ашықәс аҩныҵҟа зегьы аԥсшьаҩцәа ҭаартә еиԥш, иҵегьы ирыдыжәгаларц шәгәы иҭои? Абра нас аӡынра аԥса ҵла шәыргылоит, уаҳа ирыдыжәгаларц шәгәы иҭои? Аӡынра аԥсшьаҩцәа рахь иқәнаратәы, уи нас ҳамалацәажәеи, адунеи зегьы ачымазара иҟало возможность ҳанаҭар, ҳара ҳҽазыҟаҳҵоит. Ҳара ҳҽазыҟаҳҵоит. Амҩа рыцқьара, абри безопасность амашьынақәа иқәно илбаауа, безопасность самих туристов, охрана, инспекторский состав, ҳҽазыҟаҳҵоит ибзианы, аамҭа иаҳнаҭар. Убри аҽазыҟаҵара иахәҭоу зегьы аԥара ҳамоуп. Сынтәатәила иҳазхаратәы, аӡын ҳҽазыҟаҳҵаратәы аԥара ҳамоуп. Уажәшьҭа иҳамоуп. Ус иааидкылан, шәара арахь аусура напы анышәыркы, ишәыԥсахыз ҳәа акыр ыҟоума, мамзаргьы ус ишыҟоу, аусура аиҿкаашьа ишыҟоу иааншәыжьу? Макьана аԥсахрақәа акгьы ыҟаӡам. Ҳарҭ иҳамаӡамызт аамҭа аԥсахрақәеи ареформақәеи рыҟаҵара. Хымш ракәын иҵоз аусура ҳарҭеижьҭеи, и аграница аатит. Нам надо было успеть подготовить парк к приёму гостей, туристов. Вот мы чем занялись, и излаҳалшоз ала еиқәҳаршәеит. Конституцией для данной территории и для работников данного парка является вот это положение. Убра аположениеҿы иарбоуп зегьы, абри аҳәырԥсара атерриториаҿы иҟоуҵар иҟало, иҟоумҵар иҟало, убарҭ зегьы убри иарбоуп. Вот, убри ҳақәныҟәаны, уа иарбоуп иара основные цели и задачи национального парка, это не КПП и не сбор денег за въезд на территорию. Хырхарҭас иамоу аԥсабара амаҵзура. Амаҵзура. Убриоуп еиҳараӡак хырхарҭас иамоу анациональный парк, азаповедникқәа рызегьы. Убри ахьала, убри аганахьала хәыҷык ареформақәа ҳгәы иҭоуп. Абра иҟоуп, ашәаԥыџьаԥ иқәгылоуп, ижәымбои? Абра ишгылоу еиԥш ачымазарагьы ацуп ари ашәаԥыџьаԥ. Ахьа ачымазаҩхара иалагеит. Асымшит ишыжәдыруа еиԥш ачымазаҩхара иалагеит. Убарҭқәа ҭҵааны, научное направление аҭаны, ҳара дҳамоуп аусураҿы Инга Васил-иԥҳа Таниа, заведующая отдела науки. Даара иӷәӷәоу специалиступ, убри ахырхарҭала аусура даҿуп. Абна ахьчара. Абна адагьы ашәа агыгшәыг илоу ахьчара. Новый год ҽаанбзиала инеиша Аԥсны жәлар зегьы аԥылоит аиолкақәа рыхьчара. Ԥсуаҵас иуҳәозар, ари баҳчоуп. Анхаҩы абаҳча иара ихазы иҟаимҵои? Уа аҵлақәа ишәоит, дакьысӡом, аԥархага иҭаӡом. Это же особо охраняемая территория ҳәа астатус амоуп. Уи аҳәынҭқарра ахагыларҭа иахагылаз роуп изӡбы. Ус егьыҟоуп иара, ихьчатәуп, иааӡатәуп, амаҵ аҳуроуп аԥсабара. Убрахь ҳхы рханы аусура ҳалагеит. Нас рыцҳарас иҟалаз, зны-зынла ауаа ҭахоит. Нас амни «Прощай, Родинаҿы» ҳәа иҟоу аԥшырҭа ҭыԥ аҿынтә икаҳауеит, нас аӡы иагогьы дубап. Убри аанкылара шԥалыршахо? Ԥшьышықәса, хәышықәса раахижьҭеи иахьахәҭақәаз, опасные места ҳәа иахьыҟаз асетка аандқәа кны иҟарҵеит. Иҟаҵоуп. Аха иахьыҟаҵатәу иҵегь ыҟоуп. Уи ҳнапы ҳаркуеит. Абра август мзазын, 26 число, Аԥсны аҳәынҭқарра ахаҵара знауз Россиа иҳамдыруеи ҳазегьы, убри аҽны атурист ихатә машьынала екскурсиан дшыгьежьуаз, на 29-м километре. Ахаҳә имашьына. Ахаҳә имашьына ахаҳәынтәи иалырны иақәҳаит. Анцәа дырхылаԥшит, аӡәгьы дҭамхаӡеит. Ҳаинспекторцәа убри аус рнапы алакны иакуп. Убарҭ аҭыԥқәа рҿы имнеиратәы, апредупреждение рырҭаратәы, излаҳалшо ала ҳаҿуп. Асет аантқәа хктәу уи ҳнапы ҳаркуеит. Иҵегьы иҟаҵоу рацәоуп в этой части вопроса. Убыс иҟалалоит, аӡәы ҿыц аусура даналагалакгьы, аԥхьатәи ашықәс азыҳәан даараӡа арбага бзиақәа ааирԥшуеит, аха нас ашықәсқәа цацыԥхьаӡа урҭ иаҳа-иаҳа, иаҳа-иаҳа ирыгхо иҟалоит. Сара убас сҳәоит убри азы, убри аганахь ала, ацифрақәа ҳаԥыхьаҟа шаҟаҩ аауа аӡәгьы иҳаздырӡом. Аха ацифрақәа иӷәӷәаны аразница рынаҭо иалагар, ҳара иҳамоуп аиҳабыра. Уи аус ззымуз аҩны, аҩныҟа ацара уи алымшара ҟалар, аҩныҟа ацара уи хьымӡӷӡым. Убас сгәы иаанагоит, иаҳзеиҿымкаауашәа ҳбар, иаҳзеиҿымкаауашәа ҳбар, ҳауаажәларгьы ираҳҳәоит, ҳаиҳабырагьы Аԥсны ахагылацәа ираҳҳәоит, ҳара иҳалшома абри, сара исылшома абри, даҽаӡәы абра изылшо, иӷәӷәоу, иаҳа амч змоу дахашәыргыл ҳәа убас сара схала арзаҳал зҩуеит. Абри адырраҭараҿы ҳзыҿцәажәо зегьы, нас, аҵыхәтәаны ҳазлалго азҵаара абас иҟоуп. Иҳашәҳәарц шәылшома, иаҳҳәап, абри аамҭа иалагӡаны, иаҳҳәап, шықәсыбжак иалагӡаны абри наҳагӡоит ҳәа, нас ҩаԥхьа убри ҳазыгьежьыртә еиԥш. 12 шықәса ахыҵуеит алиниа водопровода иҟоу, иԥхасҭахеит, насгьы аҵаа иԥнаҽоит, уажәы апроект убас иҟоуп, иара атруба аӡы иҭаҵаны, аҵаа иамкуа. Убри мызки-бжаки ҩымзи ирылагӡаны иҟаҳҵап ҳәа ҳгәы иҭоуп. Ашықәс нҵәаанӡа излауала, ҽазныкгьы ҳгьежьыхуеит абри ачымазаҩ, ҳԥырхагамхар, амшқәа шцо жәбоит. Иаҳа аԥара ҳарҳацыԥхьаӡа, иаҳа иалаҳҵалоит абри апарк ашьақәыргылара, аиӷьтәра, аԥсабара амаҵзура, анаука амаҵзура, убри сара ажәа шәысҭоит. Аманшәалара шәзеиӷьасшьоит, аӡынра абри аҭыԥ аҿы ҳаиқәшәап ҳәа сгәы иаанагоит. Бзиала, ҳаргьы иаҳҭахуп даараӡа абра аӡын ҳаиқәшәарц, убри аҩыза аамҭа ҳаур ҳҭахуп, ҳазегьы Аԥсны жәлар ироур рҭахуп, ус ианыҟала абра ҳаиқәшәоит. Иҭабуп ҳаиҿцәажәаразы, ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит. Иҭабуп, иҭабуп, абзиара шәымазааит.